бэшээгээ, үреэл табин үргэһэн, зоной түлөө мэгзэмэй зуна барин гүбэрһэн, айраг сагаан хэшэгтэй, арбан сагаан буянтай эжы, эжы, эжыхэн. Хамаг уласаа хүтэлхэ хатан эжы, бултаниие энэрхэ бурхан эжын һөөр мандаа шэнгээһэн һайхан буряад хэлэмнай һаруул нюдөөр эмнижэ, һайхан сэдьхэл заяажа, хүгжэн байг лэ Буряадтам, хэтын хэтэ мүнхэ байг. Зай, иигээд лэ эхилбэлди даа. Шаргал намарай шара набшаһанай халада буряад дайдадамнай түрэл хэлэнэймнай һайндэр заншалта боложо, жэлһээ жэлдэ хабаадагшадайнгаа тоогоор үргэдэһөөр үргэдэжэ, жэлһээ жэлдэ аша үрэ ехэтэйгээр, жэлһээ жэлдэ үргэн дэлисэтэйгээр үнгэржэ байдаг болоо. Амар сайн, хүндэтэ нүхэд! Добрый вечер, дорогие друзья! Вот уже несколько лет все народы, населяющие нашу республику, отмечают День бурятского языка. И сегодня, по традиции, мы собрались в этом зале на итоговый торжественный вечер. А наш вечер открыл ансамбль народного танца «Серебряные стрелы» Бурятского республиканского педагогического колледжа, художественный руководитель, заслуженный работник культуры Бурятии Цыдып Юмжитов. Үндэһэн буряад хэлэнэймнай энэ ехэ һайндэрые эмхидхэгшэд гэбэл: Буряад Республикын правительство, Буряад Республикын Арадай Хурал, Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэл, Улаан-Үдэ хотын захиргаанай һуралсалай талаар хороо. И поэтому сейчас для приветствия и открытия торжественного вечера Дня бурятского языка на сцену приглашаются советник президента Республики Бурятия Владимир Иосифович Антонов. Также мы приглашаем на сцену заместителя председателя Народного Хурала Республики Бурятия Цыденжапа Бимбаевича Батуева. Мы приглашаем президента Всебурятской ассоциации развития культуры Владимира Романовича Булдаева. И мы приглашаем Хүндэтэ нүхэдүүд, хүндэтэ үндэһэн буряад хэлэнэй хүндэтэ нүхэдүүд, буряад хэлэнэй һайндэр хоёр долоон хоног тухай удаан, олон хэмжээнүүд ябуулагдаһан байна гээшэ. Тиигээд мүнөөдэр тэрэ хэмжээнүүднай түгэсхэлэйнгээ дээрэ гараад байна. Тиимэһээ би үнэн зүрхэнһөө таниие, та бүгэдые буряад хэлэнэй һайндэрөөр амаршалаад, хэдышье хүндэ һаань буряад хэлэнэй хүгжэлтэдэ өөрынгөө арга үүргэ оруулжа байхыетнай хүсэнэб. Тиигээд буряад хэлэмнай сэсэг шэнги саашадаа һалбаржа, хэтэ мүнхэдэ мүнхэ байг лэ даа. Та бүгэдэндэ би нэгэ мэдээсэл оруулха һананаб. Дорогие друзья, дорогие друзья бурятского языка, я хочу до вас прежде всего довести одну информацию. Дело в том, что по поручению нашего президента Вячеслава Владимировича Наговицына сегодня должны были принять непосредственное участие на нашем празднике первый заместитель председателя правительства нашей республики Иннокентий Матвеевич Егоров и исполняющий обязанности заместителя председателя правительства Алдар Валерьевич Дамдинов. Но из-за метеорологических условий они сидят в аэропорту города Нижнеангарска, поэтому мне поручено огласить текст приветствия, поздравления нашего президента. Уважаемые друзья бурятского языка, уважаемые участники праздника День бурятского языка, хүндэтэ буряад хэлэнэй нүхэдүүд. Сегодня у нас в республике уже шестой год подряд отмечается большой и светлый праздник — День бурятского языка. Праздник действительно несущий многонациональному народу Бурятии благотворный свет не только глубоких знаний, но и богатой культуры и духовности, заложенных в бурятском языке. В рамках подготовки проведения Дня бурятского языка в республике последовательно осуществлён ряд важных мероприятий, ставших уже традиционными. Прошли открытые уроки, состязания по написанию сочинений и диктантов, интеллектуальные игры, вечера поэзии, конкурсы художественного чтения. Состоялся республиканский турнир по электронному учебнику «Буряад хэлэн». На площади перед театром оперы и балета впервые проведён конкурс караоке бурятских песен. В Национальной библиотеке нашей республики успешно прошла неделя бурятского языка. Подведены итоги третьего республиканского конкурса «Лучший учитель бурятского языка и литературы». Глубоко примечательно и то, что праздник бурятского языка проходит в знаковый год, когда вся наша республика торжественно отметила крупное историческое и политическое событие. 350 лет добровольного вхождения Бурятии в состав российского государства. В рамках подготовки и празднования этой даты построено около 60 социальных и инфраструктурных объектов. Многие из них имеют важное значение для дальнейшего развития национальной культуры и языка. Так, в начале этого года после капитального ремонта введено в эксплуатацию здание театра оперы и балета. В преддверии юбилея открыт Дом дружбы народов. Сейчас завершается реконструкция здания театра бурятской драмы, по праву являющегося центром развития живого бурятского языка и культуры. Особо хочу подчеркнуть, что ежегодное проведение праздника День бурятского языка всё более становится важным побудительным стимулом в процессе изучения и распространения бурятского языка в нашей республике. Прежде всего, это относится к учащейся молодёжи. Искренне желаю всем участникам праздника творческих успехов и новых достижений в деле развития бурятского языка, крепкого здоровья, благополучия. С праздником, дорогие друзья! Буряад хэлэнэй һайндэрөөр, хүндэтэ нүхэдүүд! Президент, председатель правительства Республики Бурятия Вячеслав Владимирович Наговицын. Хүндэтэ, юун гээд бэе бэеэ нэмэдэхэ болонобди. Буряад хэлэнэйнгээ ерээдүй сагта дэлгэхынь, мүнөө сагта хүгжөөлхынь һанаагаа табижа байһан зон гэхэ гүбди бэе бэеэ. Вот юун гэхэ гээшэб гэжэ би баһа энэ үгэ хэлэхын гартай бодожо байгаа. Тиигээд үнэнхөөр иигээд һанаад үзэхэдэ, энэ зургаадахи жэлэй һайндэр боложо байна. Тиигээд нэгэ зариман, вот, иимэ һайндэр бии юм гэхэдэнь, хүдөө нютагуудта һанахадаашье магадгүй, энэмнай хайшаа гээшэб, Буряад орондоо байгаад, буряад хэлэнэй һайндэр гэжэ үшөө байха гээшэ. Тиигэжэ байхадаа магадгүй. Но тиибэшье һаа би һананаб, энэ гүн ухааниинь энэ һайндэрэй. Юун гээшэб даа. Вот, минии һанахада, вот День славянской письменности гээд байна. Бэшэ хэлэнүүдэй баһа, түрэл хэлэнүүдэй һайндэрнүүд байна. Тиихэдэнь би һананам, вот энэ олон түсэб табяад урдаа. Тиигээд мүнөө хэлэгдэбэ гээшэ ааб даа, вот ямар хэмжээнүүд абтаһан аад лэ хэгдээд байна гээшэб. Тиихэдэнь би һананам, зургаадахи, долоодохи, наймадахи һайндэрнүүдтэ, вот, тэрэ түсэб табиха дээрээ, вот, иигэжэ ганса энэ ниислэл хотодоо, Улаан-Үдэдөө үнгэргэхөөр бэшэ, бүри илгаагүйгөөр энэ аймагууд соо үнгэргэхэ. Би тиижэ хэлэнэб гэхэдэ, хүн иигээд һурадаг гээшэ ааб даа, энэ юундэ гэжэ буряадаараа хэлэхэмнай үсөөн болошоо гээшэб. Тиигээд энэ ямар хэмжээ абадаг юм, ямар ажал ябуулдаг юм гэжэ. Би Арадай Хуралай депутат, вот, байнам. Тиигээд нэгэшье созыв бэшэ, вот, байнаб. Тиигээд һанахадам, үнэн дээрээ би бэшэдэг, тэрэниие телевизор юумэндэшье би ябахадам хэлэдэг. Үнэн дээрээ манай республика дотор хуули абтанхай байна. Хуулиин саада тээ буряад буряад хэлэнэйнгээ саашань хүгжөөхы түсэб абтана ха. Буряад хэлэнэй багшанар байна. Өөрынгөө театртай байнабди. Уран зохёолшод байна. Жаахан үхибүүдэй ансамбльнууд байна. А юундэ вот энэ үнэн дээрээ гээд буряад хэлэнэймнай, юун, урдаа харахада удааншье бэшэ нэгэ, урдаа байһаниинь нэгэ хэбэрэйшэг шэнги байдаг. Һанаа забһартай байдаг. Тэрэ мэтэ юумэ эндэ һайндэртэ хабаадажа байһан зон үнэнхөөр бодожо байһан байха ёһотой. Тиихэдэнь би энэ Арадай Хуралай зүгһөө, депутадуудай зүгһөө амаршалха дээрээ, үнэн дээрээ һананаб. Бидэ энэ һайндэртэ ехэ һайниие хүргэхэ ёһотойбди. Вот энэ буряад хэлэнэйнгээ саашаа ерээдүй сагта бүри дэлгэржэ байхын ажалда һанаагаа табижа байһан зондо, юун, һайниие хүргэхэ ёһотойбди. Энэ манай багшанарта юуншье болоо һаань, салин юумэншье нэмээшье һаань, зоригоороо ябажа байһан зондо бидэ һайниие хүргэхэ ёһотойбди. И тиигээд вот мүнөө уран зохёолшод, вот манай гансахан лэ нэгэ дайн сэрэгтэ ябаһан зон, юун, уран зохёолшод үшөөл буряадаараа бэшэжэ байһан дайн тухай хүн һая болотор байна бшуу даа. Мүнөө болотор байна. Тиигээд бага сага үшөө тэрэ буряадаараа бэшэдэг залуу уран зохёолшод байна. Тиигээд вот энэ Эрдэм Данзанович мүнөө ерэбэ, манай, юун, «Буряад үһэнэй» ахамад редактор. Вот тэрэ «Байгал», тэрэ жаахан үхибүүдэй уншадаг, вот тэрэ журналынь саашань гаргаад байхые, вот энэ хүндэ ехэ туһаламжа хэхэ ёһотой бшуу даа. И энэ һайндэртэ хабаадажа байһан залуушуулда, и хожом хойно энэ һайндэртэ хабаадаад, и тиигээд энэ засаг зургаанай зон юун гэжэ хөөрэлдөө юм, юун гэжэ амаршалга хэлээ юм гэхэдэ, би гурбадахияа, гурбадахи юун гэхэ һанаа юм гэхэдэ, вот энэ залуушуулдаа бидэ дуулгаха ёһотойбди. Залуушуулдаа дуулгаха ёһотойбди. Саашадаа вот энэ лэ ерээдүй сагта энэ юртэмсэ дээрэ лэ буряад хэлэнэй саашадаа байхын түлөө вот энэ залуушуулнай яаха ёһотой бшуу даа. Буряад хэлээ мартахагүй. А вот тэрэнээ баһа вот хайшан гэжэ хүсэхэ зон бибди гэжэ, вот энэ буряад хэлэнэй һайндэрнүүдые баһа тиимэ удхатайгаар хэдэг гээшэбди даа гэжэ би һананаб. Тиигээ хадам би энэ һайндэртэ хабаадажа байһан зондо ехэ баяр хүргэнэм. Би тиигээд лэ баһа найданам, ерээдүй сагта буряад хэлэн байха. Һайндэр. Үшөө амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд. Энэ зургаадахи жэлээ боложо байһан һайн үдэрөөр таниие БАРК-ын зүгһөө, өөрынгөө зүгһөө амаршалнаб. Уважаемые участники сегодняшнего вот этого хорошего торжественного праздничного вечера. В этом году действительно шестой год производится, проходит наш республиканский праздник День бурятского языка, который становится всё большим таким событием для всех нас, которые понимают, что сохранение и развитие нации прежде всего связано с сохранением и функционированием её языка. Беречь и развивать родной язык и с уважением одновременно относиться к другим языкам — обязанность каждого из нас. И пока существуют люди, которые говорят на родном языке, сохраняется культура народа с его богатыми традициями и обычаями, возрастает национальное самосознание. За этот прошедший период, как начали проводить Дни бурятского языка, многие стали понимать, что изучение языка содействует лучшему взаимопониманию людей разных национальностей, проживающих в нашей многонациональной республике. Укрепляется дружба и сохраняется согласие между народами. В прошлом году, 10-м году, в республике была принята целевая программа по сохранению и развитию языка на 11-13 годы. И в этом году она уже успешно работает. Мы очень надеемся, что эта программа не на 2 года, а на более долгое время. Искренне желаю всем вам плодотворной работы в деле дальнейшего развития родного языка, творческих успехов, здоровья, благополучия. Энэ һайндэртэ элүүр энхые, һайн һайханиие та бүгэдэндэ хүсэнэб. Һайн үдэрөөр. Спасибо большое. Буряад хэлэнэй һайндэрэй энэ жэлэй онсо илгаань юуб гэхэдэ, буряад хэлэ хүгжөөхэ талаар гүрэнэй программа бэелүүлэгдэжэ захалаа. 2011 ондо үнгэргэгдэһэн хэмжээ ябуулгануудые нэрлэбэл: Гүрэнэй Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын академическэ театрай талиһан «Барабанщик», «Хэнгэрэгшэ» гэжэ хүүгэдтэ зорюулагдаһан зүжэг хэшээл. Здравствуйте, дети! Привет! Здравствуйте! Конничива! А как будет по-бурятски? Сайн байна. Правильно, сайн байна. Сайн байна. А как вы думаете, кто я? Нет, нет, я не клоун. Ещё другие версии? Сказочник. Да, я сказочник. А вы знаете, как по-бурятски будет сказочник? Нет. Үльгэршэн, да, кто сказал? Молодец. Повторяем за мной. Үльгэршэн. «Барабанщик», «Хэнгэрэгшэ». Мүн тиимэһээ «Буряад хэлэн — гүрэнэй хэлэн» гэһэн программаар багшанарта һуралсалай оног аргын туһа болохо ном, дэбтэр зохёон найруулагдажа хэблэгдээ. Буряадай эрдэмэй түбэй мэргэжэлтэд республикын ажаһуугшадай дунда буряад хэлэ мэдэсын талаар асуудалнуудаар шэнжэлгэ үнгэргөө. Манай республикын дэбисхэр дээрэ гурбан хэлэн дээрэ агаарай долгиндо гаража байдаг «Бурятия» ГТРК-гай студидэ «Лунтик» гэжэ мультфильм нэгэдэхи лицей-интернадай багшанарай оршуулгаар, абяа буулгалгаар гаргагдаа. Һара дээрэ юрэ бусын хүбүүхэн түрөөд, гэнтэ мэдэн гэхэдээ газар дээрэ байжа байба. Эндэ тэрэ олон гэгшэн нүхэдтэй боложо. Мэндэ. Саашань юунэй болоһые таанад мүнөө харахат. Нэрэ. Лоне, хоол бария. Эдеэлхээр болоо. Ой, ой. Амтатай бэшэ һайн, юундэ тиинэбта? Сэсэгэй шүүһэ туршагты, энэш амтатай. Сэсэгэй шүүһэ бэшэ, үндэһэ эдидэгби. Тиимэһээ би Корней Корнеевич гэжэ нэрэтэйб. Харин, би Һарын Зүгы. Шамайе юун гэжэ дуудахаарб? Дуудаха. Иимэрхүү удха шанартай хэмжээ ябуулганууд тиимэ олооршье үнгэргэгдөөгүй һаа, һайн үүсхэлнүүд яһала боложол байдаг. «Спокойной ночи, мой Шэгшы» гэхэ гү, али «Һайхан зүүдэ манагты, багашуул». Тележурналист Норжима Цыбикова, найруулагша Эрдэни Жалсанов, уран зурааша Солбон Лыгденов, хүгжэм зохёогшо Алагуй. Эдэ зонһоо бүридхэһэн бүлгэм бишыхан хүүгэдтэ үдэшэ бүриин үльгэр бэлэг сэнтир дэлгэстэ бэлдэжэ байгуулжа байнхай. Эндэһээ танай анхаралда багахан хэһэг. О! Да? А, сейчас мы, сейчас, сейчас, сейчас. Yes! Видали, как я этих монстров пиф-паф, пуф-паф? Ну я вообще гигант! О! Привет, ребята! И как говорит моя бабушка, амар мэндэ, хүндэтэ үхибүүд. Ха-ха-ха-ха! Чикчи меня зовут, ребята. Кто, я? С какой школы? Да вы чё, ребята? Ну, с пятой, конечно. Альга ташалгаар угтаябди. Мүнөө танай анхаралда энэ дамжуулга бэлдэжэ байһан продюсер Норжима Цыбикова, мүн тиихэдэ найруулагша Эрдэни Жалсанов хоёрто. Үгэ дамжуулнабди өөрынгөө хүүхэлдэй сэбэрээр «Ерэнхэй байна» угтажа абаял даа. Хоёрхон мүрөөр та бүхэндэ амаршалга хүргэнэ. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид. Энэ бидэ дүрбэн зон сугларжа, иимэ дамжуулга хэхэ нэгэ һанаа табинхайбди. Тиигээд саашадаа энэ Чикчи хүбүүмнай алишье хэлээр дуугарха хүбүүн болохо ёһотой гэжэ һананабди. Буряадааршье дуугарха, ехэнхидээ ородоор хүнэй олон зон ойлгохоор, тиигээд саашаа ямар англи, ямар хэлэндэ һураха байгаа юм, тиимэ үгэ эртэнь саашань хөөрэжэ үгэнэб даа. Сайн байна, хүндэтэ манай буряадууд, нютагаархид. Энэ мүнөө иимэ һайхан һайндэрөөр та бүгэдэниие амаршалжа, гэр бүлэдэтнай һайн һайханиие, урта наһатай, удаан жаргалтай, эжы баабайнар байхыень юрөөжэ, тиигээд ерээдүй улаан бургааһаднай буряад хэлэеэ һайханаар үзэжэ байхань болтогой гэжэ юрөөжэ байна. Тиигээд энэ хүбүүмнай баһал юм таанадые юм амаршалжа байна. Тиигээд эжы абанар, папа, маманар үхибүүдээ буряад хэлэндээ, түрэл хэлэндээ юм һургажа байгты гэжэ зорюулжа байна. Һайн даа. Тиигээд үшөө нэгэ юумэ һанамжа байна. Цыден-Жаб Юмбаевич хатан тугаарай хэлэнэ гээшэ, хайшан гээд энэ залуушуулые буряад хэлэтэй болгохоб гэхэдэ, бидэ нэгэ иигэжэ һанадагбди. Радио, телевидениеэр нэгэ бэлээр буряад хэлые шагнажа байха арга байгаагүй һаань, нэгэ хүндэшэг байха гэжэ һанахаар. Тиимэ нэгэ һанаан бии. Манай тэрэ ажал хэдэг зонһоо нэгэ тиимэ үреэл гэхэ юм гү, нэгэ һанамжа тиимэ байна. Һайн даа. Тиигээд я хотел ещё дополнить им. Дело в том, что это большой проект. Вот этот маленький мальчик Шигшуды, Чикчи, он у нас в разных ипостасях, в форматах, не только в телевизионной детской передаче «Спокойной ночи, мой Чикчи», но также он выступит в комиксе, в первом бурятском комиксе, в анимации. И 30 ноября мы всех вас приглашаем на премьеру спектакля «Волшебная спица», где главным героем является также наш Чикчи. Спасибо. Манай Буряад Республикын дэбисхэр дээрэ олон тоото яһатан ажаһуудаг. Тэдэмнай суг ажаһуужа байһан буряад арадайнгаа түрэл хэлые ойлгохо, шудалха гэжэ оролдодог. Тэдэ зоной хоорондо баһал хэлэ мэдэсын талаар мүрысөөн үнгэргэгдэдэг боложо байна. Уран зохёолнуудые хэблэн гаргаха талаар «Уран зохёолой юртэмсэ» гэһэн мүрысөөн мүн лэ буряад хэлэнэй һайндэрэй уряадаар үнгэргэгдэһэн байна. Тус номуудтай танилсалга номой дэлгүүрэй хэмжээндэ болохо ёһотой. Манай республикын ехэшье, багашье хэмжээ ябуулгануудта тон эдэбхитэйгээр хамсыгаа шамажа ородог гайхалтай мэргэн эмхидхэгшэ, эрхилэгшэ, олон тоото арад зондо тон лэ туһатай, үдэр бүриин ажал хэрэгтэ үргэлжэ хэрэгтэй боложо байдаг хүгжэм, уран зохёолшье дэлгэрүүлхэ хэрэг болог, сахим номшье болог, томо томо фестивальнууд, концерт наадануудшье болог, хамагай түрүүн байдаг Буряад Республикын соёлой министерствын мэдээсэлэй түбэй захирал Жанна Чимитовна Дымчиховае тайзан дээрэ урихыемнай зүбшөөгыт даа. Мүнөө Жанна Чимитовна FM радиогоор, интернет орожо, түхэреэн сүүдхын туршада зэдэлжэ байдаг буряад-монгол хүгжэм дуунуудай сайт тухай хөөрэжэ үгэхэ хүсэлтэй. Амар сайн, хүндэтэ нүхэд, үлүү ехээр магтажа үгэхэб. Энэ мүнөө тайзан дээрэ гараад юу хэлэхэ һананаб гэхэдэ, мүнөө иигээд Буряад FM гэжэ нэрэтэй интернеттэ ороод, найман үзэг англи үзэгүүдые бэшээд лэ, буряад-монгол хүгжэмөө түхэреэн сүүдхэ соогоо нэгэбди гээд лэ шагнажа байха аргатай болообди гэһэн хүсэлтэй таанадта дуулгажа ерээд байна гээшэб. Энэ манай сайт соо юун бииб гээд хөөрөөд үгэһүү. Дүн хамта дээрээ 329 дуушадай дуунуудынь оронхой. 1200-гаад дуун. Тобшолбол, 1193 дуун. Тиихэдэнь дуунуудай үгэнүүд оронхой. 1183 дуунай буряад хэлэн дээрэ үгэнүүдынь хуу эндэ сайт дээрэ хуу багтаажа оруулаад байнабди. Ехэ бэлхэн лэ даа, тэндэтнай алфавит байха, ямар дуушанай дууень шагнахаа һананабта, али дууень шагнахаа һананабта, тэрэ үзэг дээрэ тобшохониие дараад, тиихэдэнь дуунуудай жагсаал, список гарахадань лэ тэндэһээнь тэрэ дууень шэлээд лэ, тэрэ дуугаа хамта дуулалсажа байхада болохол даа дуушантай. Тиигээд энэ сайтые хэн бэлдээб гэжэ хэлэхэ һанаатай байнаб. Нэн түрүүн болбол энэ программа развития и сохранения бурятского языка гэнэбди, энэ программаар нэгэ багахан мүнгэн үгтэжэ, Александр Азаргаев гээд программист, Жаргал Бадагаров гээд баһа манай сайтын разработчик байха. Тиихэдэнь энэ досоонь ороһон энэ олон фотографи, зураг, дуушад, композиторнууд тухай информаци хуу суглуулжа, иишэнь оруулжа эхилэнхэйбди. Энэ ажалые бүтээһэн басагад гэбэл Аюна Будаева, Баярма Цыбжитова, Ирина Цыбикова болоно. Тиихэдэнь энэ сайтамнай мүнөө дээрээ манай эрдэм һуралсалай министерствын мэдээсэлэй түб, Республиканский центр мониторинга информационных технологий гээд нэрэтэй, директорынь Аюшеев Цыден Гатапович, эдэ зомнай гээл даа, хостинг дээрээ багтаажа, энэ бүхы интернедээр сасажа, техническэ поддержка гээшые манда мүнөө үгэжэ байһан зон эдэ болоно, альга ташая. Тиигээд эндэ мүнөө харахадамни ехэ олон багшанар һуунал даа. Багшанар, буряад хэлэндэ тиимэ дуратай гээл даа, буряад хэлэндээ нээрээшье һанаагаа зобожо байһан нүхэд, издательствонууд сугларанхай байна. Тиигээд энэ хэгдэжэ байһан ажал, энэ ноёдтоо хэлэхэ болоно гээбди, энэмнай иигээд дууһашангүйгөөр саашадаа иигээд лэ хүгжэжэл байг. Үгтэжэ байһан энэ мүнгэниинь нэгэ жаа ехэшэгэнээр үгтөө һаань, бидэ дуратай байхабди. Мүнөөдэр намда олон сэтгүүлшэд хонходоһон байна. Энэ сайтамнай Буряад FM гэжэ нэрэтэй байхадань, хүн зон FM радио нээгдээ гэжэ һанажархёо гээл даа. Тиихэдэнь үгы, энэмнай Буряад FM гэжэ долгин дээрэ гараһан радио бэшэ, мүн лэ интернедтэ ороод лэ шагнажа байха радио гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд FM радио нээхэ гэһэн баһал ажал ябагдажа байна. Тиихэдээ баһал нэгэл хүшэртэйхэн байна. Тиибэшье энэ ажалыень маанадта туһалжа, манай президент Вячеслав Владимирович Наговицын тэрэ лицензи гэдэг юумыень абахыень туһална бэзэ гэжэ ехэ найдаха байнабди. Эндэ советник юумэнүүдынь һууна, баркын ноёд һууна. Тэрэ манай бүхы энэ зал соо һууһан ганса энэ буряад арадай бэшэ, хэды олон зоной хүсэл мэдэлые дуулгыт гэжэл гуйха байнабди. Һайн даа. Энэ хэмжээ ябуулгануудые эдэбхитэйгээр үнгэргэжэ байгаа гүрэнэй программада хабаадагшадта Буряад Республикын правительствын дэргэдэхи буряад хэлэ хүгжөөлгын комиссиин үнэмшэлгэнүүдые барюулха сагнай хүрэжэ ерэбэ. Для вручения свидетельств участникам реализации мероприятий государственной программы Республики Бурятия «Сохранение и развитие бурятского языка» на сцену приглашается председатель комитета по межнациональным отношениям и развитию гражданских инициатив администрации Президента и правительства Республики Бурятия Михаил Александрович Харитонов. Добрый день, уважаемые участники сегодняшнего праздника. Это был небольшой отчёт о том, что было сделано за этот год, и мы надеемся, что это станет доброй традицией. И каждый год мы вам будем рассказывать о том, что было реализовано в рамках программы, государственной программы сохранения и развития бурятского языка. И надеемся, что с каждым годом всё будет больше и больше хороших мероприятий. мы уже знаем, что на следующий год деньги в бюджет уже включены, и это вселяет большие надежды. Спасибо. Свидетельство участника государственной программы Республики Бурятия «Сохранение и развитие бурятского языка» вручается авторскому коллективу проекта «Алтаргана», руководитель Санамбал Цыденович Содномов, заведующий кафедрой филологии и методики преподавания, разработчику учебного методического комплекта по дисциплине «Бурятский язык как государственный язык Республики Бурятия» для учащихся 5-6 классов общеобразовательных учреждений Республики Бурятия. Ваши аплодисменты. Также свидетельство участника государственной программы Республики Бурятия вручается коллективу интернет-проекта «Тепло родного языка», руководитель Батор Баясхаланович Зандраев. Разработчику веб-сайта на бурятском языке. Ваши аплодисменты. Свидетельство участника государственной программы Республики Бурятия вручается Жаргалу Бадагарову, старшему преподавателю Восточного факультета Бурятского государственного университета, координатору разработки шрифтов с поддержкой бурятского языка, клавиатурной раскладки и латинизированной транскрипции для бурятского языка. Также свидетельство участника государственной программы вручается коллективу интернет-проекта «Бурят ФМ», руководитель Дымчикова Жанна Чимитовна. Автономное учреждение Республики Бурятия, Республиканский информационный центр, разработчику веб-сайта бурят-монгольской музыки «Бурят ФМ». Также свидетельство участника государственной программы вручается Автономному учреждению культуры Республики Бурятия «Национальная библиотека Республики Бурятия», директор Ильина Жанна Борисовна, организатору перевода на цифровые носители неформатированных текстов журнала «Байкал». Ваши аплодисменты. Также свидетельство участника государственной программы вручается Государственному автономному учреждению культуры Республики Бурятия, Государственному ордену Трудового Красного Знамени Бурятскому академическому театру драмы имени Хоца Намсараева за осуществление постановки сказки-урока «Барабанщик Хүнгэрэгшэ». Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ ээлжэд, хүндэтэ харагшад. Энэ мүнөө жэл буряад хэлэнэйнгээ һайн үдэрые угтажа байхадаа, ерэхэ жэлэй һайндэр буряад театрайнгаа тайзан дээрэ угтаха иимэ һанамжа байна. Тиихэдээ бултадаа үшөө олоороо сугларжа, буряад хэлэнэймнай багшанар, иигээд лэ бүхы манай харагшад, буряад театрай харагшад бултадаа олоороо ерэхыемнай урижа байна. Тиигээд лэ энэ һарын 25-да манай 80-дахи юбилейнэ театральна сезондо таанадаа бултыень урижа байнабди. Ород театрай тайзан дээрэ «Залинта Адар» гэжэ зүжэгөөр энэ 80-дахи театральна сезоноо нээхэмнай. Спасибо большое. Также диплом участника государственной программы вручается государственному образовательному учреждению «Бурятский республиканский педагогический колледж», директор Нимбуева Светлана Цыдыповна, организатору открытого фестиваля-олимпиады по бурятскому языку «Буряад хэлэн баян даа» среди представителей этнических групп, для которых бурятский язык является неродным. Ваши аплодисменты. Большое спасибо. Спасибо вам большое. Үүрэй солбоноор бодоогүй һаа, үдэрэй ябадал һаатадаг. Нарай багаһаань һургаагүй һаа, наһанай ябадал һаатадаг. Хүүгэдтэ тусгаар зорюулжа гаража байха зохёолнууд бии боложол байна. Гэбэшье үшөөл хомор гэжэ хэлмээр. Иимэ ушарта һанаагаа зобожо, ургажа ябаһан бишыхан хүүгэдтэ зорюулагдаһан тэдэнэйшье дуулаха дуунууд дэлгэржэ байна. Мүнөө танай анхаралда хүүгэдэй шэнэ дуун. Хүгжэмынь Сарантуяа Жалсановагай, үгэнүүдынь Цырен-Ханда Дарибазаровагай. «Һолонго». Хотын 14-дэхи гимназиин һурагша Галина Маланова. Угтажа абаябди. Галина Маланова. Искусствын наймадахи һургуулиин һурагша Сарюна Бимбаева. Буряад арадай дуун. Угтажа абаябди. Арюна Бимбаева. Эхэ хэлэеэ аршалха, абарха талаар ажал хүдэлмэринүүдые, хүүгэдэй дунда үргэнөөр дэлгэрүүлхэ, хэлэеэ саашадань хүгжөөхэ хэрэгтэ һургуулинуудайл үүргэ тон ехэ. Хамагай эхиндэ багша. Ямарханшье мэргэжэлтэй боложо ургаһан хүн бүхэн үдэр һүнигүй, үргэһэ нойргүй, өөрынгөө мэргэжэлдэ үнэн сэхээр алба хэдэг багшын лэ альган дээрэһээ ажабайдалайнгаа аянда гарадаг ха юм. Мүнөө, эрхим хүндэтэ нүхэд, эрхим багшанарта шагналнуудые барюулхамнай. Энэ мүрысөөмнай хоёр хубяар үнгэрһэн байна: буряад хэлэн — түрэл хэлэн, мүн тиихэдэ буряад хэлэн — гүрэнэй хэлэн. Энэ хоёр хубида илалтата туйлаһан багшанарта шагналнуудые барюулхын тайзан дээрэ Буряад Республикын һуралсалай болон эрдэм ухаанай министрэй орлогшо Александр Иннокентьевич Бачеевые уринабди. Прошёл республиканский конкурс среди учителей бурятского языка «Учитель года» по двум номинациям: «Бурятский язык как родной» и «Бурятский язык как государственный». Победителей республиканского конкурса будут показывать на всероссийском конкурсе «Красоту, богатство языка, обычаев и традиций своего народа». Давайте же пожелаем удачи нашим учителям. На прошедшем третьем традиционном конкурсе «Эрхим багша» были представлены 12 районов нашей республики. И на этом конкурсе были выявлены действительно звёзды, преподаватели родного языка. И сегодня мы их здесь приветствуем. «Буряад хэлэн — түрэл хэлэн» гэһэн хубида илажа гараһан багшанарнай наашаа гаража ерыт даа. Нэгэдэхи һуурида Цындыма Цырендоржиевна Сультимова гараһан байна. Цындыма Цырендоржиевнамнай Хэжэнгын юрэнхы һуралсалай дунда һургуулиин буряад хэлэнэй багша. Хоёрдохи һуурида Мира Баировна Мункуева, республикын нэгэдэхи лицей-интернат. Шангаар альгаа ташажа дэмжэе даа багшанараа. Шангай гурбадахи һуури Очирханда Найдановна Нанзанова эзэлһэн байна. Асагадай юрэнхы һуралсалай дунда һургуулиин буряад хэлэ, литературын багша. Удаадахи шангууд хоёрдохи хубида «Буряад хэлэн — гүрэнэй хэлэн». Илаһан багшанарнай: нэгэдэхи һуурида Аюна Жамьяновна Доржиева, Сэлэнгын аймагай Загаһатын дунда һургуули. Халуун альга ташалга. Хоёрдохи һуурида Гэрэлма Ринчиннимбуевна Ванзатова гараһан байна. Улаан-Үдэ хотын 32-дохи һургуулиин буряад хэлэнэй багша. Халуун альга ташалгамнай үргэлжэлһөөр. Гурбадахи һуурида Баярма Жигмитдоржиевна Бадмаева, Улаан-Үдэ хотын 33-дахи гимнази. Халуун альга ташалгаар угтажа абаябди. Хүндэтэ буряад хүнүүд, буряад зон, мүнөө ерэгшэн хүнүүд, манай буряад хэлые хүндэлдэг хүнүүд. Мүнөө энэ Буддийский традиционный центр России-һаа бидэ Баярма Жигмитдоржиевнада нэгэ благодарственный бэшэг гэжэ нэгэ бэлдээбди даа. Тиигээд хуу бултан уншахагүйл даа, нэгэ за подписью эдихэн боломой. Очиров Даба Доржибалович. Манай дид Хамба лама энээниие үргэжэ байна. Это. Энэ жаахан ном шажан тухай. Буряад, энэ тон ямар ном гэхэдэ, буряадай манай буддын шажан соо ямар түүхэ юм байһан, тэрээн тухай ном лэ даа. Һайн бэлэй. Тиигээд нэгэ жаахан юумэ хэлэхэ һанаа юм би. Мүнөө багшанууд гэжэ ехэ эрдэмшэнүүд гэжэ би мэдэнэб лэ даа. Би өөрөө багша хүн би. Түбэд хэлэ даа, буддын шажанай, шажан юумэ тухай нэгэ хөөрэдэг багша юм даа. Тиигээд багшанарые мангадаар хэлэхэ болоходоо элита гэжэ хэлэдэг лэ даа, элита. Манай ямаршье хүдөө ошоходотнай багшанай хүсөөр энэ хүдөөнэй байдаг лэ даа. Багшанарнай зарплата абаад лэ, пенси абаад лэ, салима абаад лэ, тиигээд гоёор байһан хүндэ хүбүүдые эрдэмтэй болгоно. Эрдэмтэй болгоод, хажуутын хүндэ хуу диалуулна. Тэрэнээ бү мартагты. Багшаяа һайнаар хүндэлэгты. Ямаршье багшаяа хүндэлхэ хэрэгтэй. Багша эрхим гэжэ һанаад байха хэрэгтэй. Тиигээд буряад хэлээ һайнаар мэдэхэ хэрэгтэй. Буряад хэлэмнай мүн хэлэн бэшэл даа. Буряад хэлэмнай шажанай хэлэн гэжэ нэрлэжэ болохо. Юундэб гэхэдэ, түбэд хэлэн дээрэ номоо уншахадаа, би дасан ерэхэдээ буряад хэлэ мэдэдэггүй байгааб. Тиигээд дасан ерээд, буряад хэлэ нэгэ бага бага мэдэдэг болоод. Тиигээд номоо уншахадаа буряад хэлэ мэдээд, түбэд хэлэн дээрэ иигээд оршуулхадаа тон сэхээр иигээд ябаад оршуулнад. Тиигээд буряад хэлэн дээрэ номоо һайнаар ойлгоно, буддын шажан тухай. Шажанай үгэ гэжэ хэлэжэ болохо. Тиигээд танда ехэ, шажанда ехэ дүтэ байнат гэжэ би ехэ баярлажа байнаб. За, тиигээд буряад хэлээ һайнаар танда үргэжэ ябагты. Һая би нэгэ тиимэ юумэ дуулааб. Хоёр ородууд, нэгэ буряад һуужа байна гэдэг. Тиигээд нэгэ ородынь буряадаа һурана: «Ши буряад хэлэ мэдэнэ гүш?» — гэжэ һурана. Хоёрдохи буряадынь хэлэнэ: «Ойлгоноб, мэдэнэб, дуугаржа шадахагүйб». Тиигээд хоёрдохи мангад ородынь, ород хүбүүниинь хэлэнэ: «Ши нохой шэнгишье лэ», — гэжэ. Ойлгоо даа. Вот тиижэ бидэ тиимэ доро унажа байхадамнай, тэрэнээ бү мартагты. Ойлгоо? Һайнаар буряад хэлээ һайнаар заагты, сэдьхэлээрээ оролсогты. Шара толгойтой, шара хэлэтэй болбол даа. За, шара, мангад хэлэ хэрэгтэй, мэдэхэ хэрэгтэй, но тэрэнээ, буряад хэлээ бү мартагты. Вот за, энэниие юу. За, хадуужа абаябди. Үнэхөөрөөшье буряад хэлэнэй хүгжэлтэ хэрэгтэ багшанарай оруулдаг үүргэ тон ехэ. Эрхим багшанарта алдар соло, альга ташая. За, үргэлжэлүүлхэдэ. По предложению президента Республики Бурятия Вячеслава Наговицына внешнее оформление здания театра Бурятского государственного исполнено в национальном стиле. Президент держит в постоянном контроле весь ход работы по реконструкции. Коллектив театра ждёт с надеждой заселения в обновлённое здание, что должно состояться в декабре месяце текущего года. Все финансовые средства на реконструкцию полностью направляются из республиканского бюджета. Мүнөө ушар тиимэһээ манай тайзан дээрэ «Шүүдэрлэгдэһэн 100 жэл» гэһэн зүжэгһөө багахан хэһэг. Зай, угтаял даа артистнарые. Энэ хүбүүмни огто намайе ойлгоногүй. Эсэгэмни баян хонхой хобдог, зарханараа сохидог, ябарган бүдүүлэг зантай. Инаг дуран тухай юушье мэдэхэгүй гэжэ һанана ёһотой. Мэдэнэ. Инаг дуран гээшэшни тэнгэриин мүшэд шэнги һайхан аад лэ һаргайжа абашадаг. Ажабайдал, үхэл, энэшни үнэн. Инаг дуран. Жаахан. Намтай инаг дуранда нэгэ дахин абтаа даа. Харин тэрэмни минии хоёрдохи һамган болохын орондо соодохой гэр соо жаргалаашье байбал. Мүнөө иимэ буурал толгойтой, наһатай болошоо. Бүхэли һүниндөө үргэһэгүй тэршэлнэ. Бодолнууд, бодолнууд. Хаанабши даа, ямаахан, ямаахамни? Арадайм нуурай алтанхан дэлхэйем үргөөжэ, алдуутай дуутайгаар ябажархёо. Абал эжым һургуулида. Бадма. Би шамайгаа үргэлжэ һанажа, бодожо ябагшаб. Шинии хоёрдохи һамган болоод, шамайгаа ондоо хүнтэй хубаалдаха аргагүй. Тиихэдэ би сэдүүтэй ушарһан. Тэрэл минии хуби заяан болоо юм даа. Бадма. Инаг дуран. Ёһотой инаг дуран. Үгытэй сэдүүгээ өөршье үнеэе туужа ошоходошье. Сэдүүгээ агнууритан наһа барахадашье шамайе дурдаагүй. Минии наһан үнгэрөө, үгы, үнгэрөө бэшэ. Энээхэн наһанайм эгээл сэнтэй, үнэтэй бэлэг хүбүүн Сэрэнхүү. Караоке. Энэмнай буряадаар хүгжэм дахажа, үгэнүүдыень уншажа дуулалга болоно гү, али юум бэ? Тиимэ гү? Опера болон баледэй театрай талмай дээрэ иимэ мүрысөөн үнгэржэ, эндэ багшанарай колледжын оюутан Алёна Раднаева шалгаржа гараа. Танай анхаралда Алёна Раднаева. Буряад арадай дуун «Ононой эрье дээрэ». Угтажа абаябди. Баяр хүргэел даа Алёна Раднаевада, мүн тиихэдэ хүгжэмшэдтөө. Энэ мүрысөөндэмнай 81 наһатай Валентина Васильевна Бурлаковагай хабаадажа байхада урматай байг даа һэн. Мүнөө Валентина Васильевнае дуугаа дуулахын тайзан дээрэ уринабди. Альгаа ташая. Сэргээдээ байха дуумни. Сэргээдээ байхада сэбэрхэн ши ааб, сэхын харгыда ямархан ши юм. Сэхыем харахадам сэбэрхэн ши ааб, сэдьхэлһээ бодолоороо ямархан ши юм. Хашаада байхада хотогорхон ааб, холынгоо харгыда ямархан ши юм. Урданиинь харахадам сэбэрхэн ши ааб, халуухан зүрхөөрөө ямархан ши юм. Уяада байхада үлгэмхэн ааб, утынгаа харгыда ямархан ши юм. Урданиинь харахадам сэбэрхэн ши ааб, ухаахан бодолоороо ямархан ши юм. Спасибо большое. Валентина Васильевна, не уходите со сцены. Я очень хочу сказать спасибо, что меня пригласили. Хочу сказать спасибо Варку. Хочу вот сказать, что меня пригласили на караоке. Я тогда заняла первое место и оказалась вот здесь. Спасибо. Һайн болыт. Бү ябагты. Сейчас мы приглашаем... Не уходите, не уходите, пожалуйста, Валентина Васильевна. Мы приглашаем Алёну. Мүнөө Алёна Раднаева, Валентина Бурлакова хоёрто шагнал барюулхыень дуудаха байнабди. Первого вице-президента Всебурятской ассоциации развития культуры, генерального директора издательского дома «Буряад үнэн» Дагбаева Эрдэма Данзановича. Под ваши дружные аплодисменты. Үдэшын мэндэ, буряад арад зон! Би Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй зүгһөө энэ дуунай мүрысөөндэ шагналда хүртэһэн зониие ехэ амаршалаад, ехэ баяр хүсэхэ байнаб. Тиигээд энэ манай Варкын приз, трёхтомник «Антология бурятской поэзии». Һайн даа, һуряалсагты. Уран шүлэгэй үдэшэ. Буряад хэлэнэй үдэртэ зорюулагдаһан мүрысөөнүүд Улаан-Үдэ хотын дээдэ болон дунда мэргэжэлэй һургуулинуудай оюутадай дунда, мүн лэ эдэ үдэрнүүдтэ олоор үнгэрһэн байна. Эндэ шалгаржа гараһан Буряадай гүрэнэй университедэй үндэһэн хэлэ бэшэгэй институдай оюутадые тайзан дээрэ мүнөө урихамнай. Дондог Улзытуев, «Буряад хэлэн». Энэ номинацида шагналыень Баир Квибалович Бальжиров даажа абаһан байгаа. Шагналыень барюулхаяа Бүхэроссиин политическэ ниитэ «Нэгэн Росси» намай нютаг можын гүйсэдхэхэ хорооной хүтэлбэрилэгшэ Баир Квибалович тайзан дээрэ уригдана. Сайн байна, хүндэтэ нютагаархид. Мүнөө баһал энэ буряад хэлэнэймнай һайндэр боложо байна. Энэ жэлдэ олон хэмжээнүүд үнгэргэгдэһэн байна, та харанат. Олон хүн зон мүрысөөнүүдэй илатада хүртэһэн байна. Би бултадые, энэ илатада хүртэһэн зониие амаршалнаб үнэн зүрхэнһөө. Тиигээд энэл манай гоёхон һайхан аялгатай, гүнзэгы үгэтэй манай түрэһэн хэлэмнай хүгжэжэ байхань болтогой. Мы приглашаем на сцену студентов Бурятского государственного университета. Под ваши дружные аплодисменты. Гран-при конкурса чтецов среди студентов среднеспециальных учебных заведений города Улан-Удэ вручает Баирби Павлович Бальжиров. Сэлмэг Батаин. Сэлмэг Батаин, наашаа гаража хайрлагты. Дунда мэргэжэлэй һургуулинуудай оюутадай дундаһаа Зүүн Сибириин технологическа университедэй технологическа колледжын оюутан Сэлмэг Батаин илажа, гран-при шагналда хүртэбэ. Награждаются студенты Бурятского государственного университета, Национально-гуманитарного института Бурятского государственного университета, занявшие первое место в конкурсе чтецов. Бүгэдэ таниие амаршалнаб. Амбилад. Энгэрин хуулиар амилһан аялгата буряад хэлэмни, газарай магнайда мүндэлһэн буряад-монгол хэлэмни, Барга баатар хаанай һүнэһэ үмэглэһэн буряадни, Баргалжан гуа хатанай һү шэнгээһэн хэлэмни. Оюун ухаагаа гүйлгэжэ наадаха «Буряад хэлэ — мэдэгшэдэй тулалдаан» гэһэн мүрысөөнүүд энэ үдэрнүүдтэ Улаан-Үдэ хотын һургуулинуудай һурагшадай дунда үнгэргэгдэһэн байгаа. Эндэ шалгаралһан командануудта нэгэдэхи һуурида гараһан 29-дэхи һургуулиин команда, капитаниинь наймадахи ангиин һурагша Арсалан Биданов, хүтэлбэрилэгшэнь Бутит Цырендоржиевна Цыремпилова. Наашаа гаража хайрлыт даа. Для вручения призов победителям интеллектуального турнира на сцену приглашается первый заместитель председателя комитета по образованию администрации города Улан-Удэ Ольга Яковлевна Пихеева. Энэ мүрысөөнэй хоёрдохи һуурида 19-дэхи һургуулиин команда, капитаниинь юһэдэхи ангиин һурагша Мария Цыренова гараһан байна. Хүтэлбэрилэгшэнь Аюна Доржиевна Жиргалова. Хүндэтэ айлшад, альга ташаял даа. Энэмнай эгээл эрхимүүд. Гурбадахи һуурида 47-дахи һургуулиин команда гараһан байна. Капитаниинь наймадахи ангиин һурагша Нарана Банзаракцаева. Хүтэлбэрилэгшэдынь Дарима Токтохоевна Очирова, Татьяна Дашиевна Эрдынеева. Наашаа гарагты. команда наашань дуудажа байнабди. Капитаниинь 9-дэхи ангиин һурагша Алёна Шадапова, хүдэлбэрилэгшэнь Вера Сампиловна Гарматарова. Мүн лэ табадахи һуурида 27-дохи лицейн команда. Капитаниинь 9-дэхи ангиин һурагша Адиса Цыбенова, хүтэлбэрилэгшэнь Эржена Эрдынеевна Дондокова. Халуун альга ташалгаараа угтажа абаябди. Халуун альга ташалгаа бү хуряагыт даа. За, һайн даа. Буряад хэлэнэй һайндэртэ хабаадагшадта тааланда аялга дуун бэлэг. Хүгжэн найруулдаг Бата-Бальжа Нимаевай бэшэһэн «Гансахан шамай» гэжэ дууе Буряад Республикын габьяата артистнар Болод, Жажан Динганорбоевтан гүйсэдхэнэ. Угтая. хэмжээнэй тулалдаанууд боложо үнгэрөө. Эндэ мүн лэ шалгарагшад элирэнхэй. Турнир по электронному учебнику традиционно проводится в Республиканском бурятском национальном лицее-интернате номер 1. Итак, награждение проводит заместитель министра образования и науки Республики Бурятия Александр Иннокентьевич Бачеев. Гурбадахи, дүрбэдэхи ангинуудай һурагшадай дунда түрүүшын һуурида Буряадай республиканска нэгэдэхи лицей-интернадай һурагша Алдар Сандапов элиржэ гаранхай. Халуун альга ташалгаараа угтажа абаябди. Харин табадахи, зургаадахи ангинуудай һурагшадай дундаһаа Хориин аймагай Ааланай дунда һургуулиин һурагша Аяна Буянтуева нэгэдэхи һуурида гараба. Аяна, наашаа гара. Долоодохи, наймадахи ангинуудай һурагшадай дундаһаа Кабанскын аймагай Корсаковай дунда һургуулиин һурагша Настя Андреева нэгэдэхи һуурида гараба. Халуун альга ташалга. Харин юһэдэхи, 11-дэхи ангинуудай һурагшадай дундаһаа Загарайн аймагай Асагадай дунда һургуулиин һурагша Долсон Нимбуева нэгэдэхи һуурида гараһан байна. Хүн зоной ажабайдалай алишье талые абажа харахада, яабашье хэлэн дээрэл үндэһэлэн байдаг. Хэлэгүй яагаад түүхэеэ мэдэхэбибди? Яагаад соёлнай хүгжэхэб? Дуун, хүгжэм, зүжэг нааданууд, уран зохёол, эжы, абын, багшын, аха захатанай һургаал яагаад дамжуулагданхаб? Жэл бүри буряад хэлэнэй үдэртэ заншалта болоһон найруулга бэшэлгээр мүрысөөнүүд болодог бэлэй. Мүнөө жэл баһал тиимэ мүрысөөн үнгэрөө. Для вручения приза победителю конкурса сочинений мы приглашаем на сцену министра культуры Республики Бурятия Тимура Гомбожаповича Цыбикова. Сайн байна. Сайн байна, хүндэтэ манай буряад зон. Министерство культуры Республики Бурятия, Национальная библиотека Республики Бурятия награждает дипломом ученицу 11 класса средней общеобразовательной школы номер 52, победителя за первое место конкурса сочинений на тему «Буряад номой буян хэшэг», посвящённый 130-летию со дня открытия Национальной библиотеки Республики Бурятия, Хандуеву Марию Дабаевну. Хүгжэм дуратайб шамда, хүсэ үгыш намда гэжэ буряадууд хэлэдэг гээшэ ааб даа. Мүнөө тайзан дээрэ буряад хэлэнэй һайндэртэ хабаадагшадые морин хууршадай ансамбль «Уран хуур» гээшэ амаршалхань. Угтаял даа. Хууршан погладит, как ребёнка, свой морин хуур, простой и нежный, и поплывёт напев негромко над серой плоскостью безбрежной. мартаагүй. Буряад һайхан хэлэн дээрээ буряадхан аялга гаргадаг, буряадхан дайдаяа магтажа, буряадхан хэлэеэ дууладаг булжамуур шубуухай, магтамаар. Залуу хүнэй хүмүүжэлтэ нютаг, тоонто, гэр бүлэ, гуламта, эхэ хэлэн гээд лэ нангин үгэнүүд өөрынгөө һуури олонхой байбал, энэ хүн хэзээдэшье эхэ оронойнгоо нангин һүлдые баяртай. Эрхим уулзатараа баяртай.